para natamu langsuli rot aka koruta namang yutos dia kuni di sialani ang idoli dirok na tua gokod siya lusan jojo si taimao jongdok kami no ang dison ahaduli para natamu na tupe Long binoto songanando di negara taksalay ganigil. Bago itu nomor hal dulu nomor rupiah. Bahwa suami seluruh nomor jalur sipir itu tidak pinasami bahibas mahamu seluruh raja nami napa sahatut. Mantap kini. Sosok ni lo haduli. Itu talang sukon ba uloto. Oh, Uloton iya bonana akka ulo silas piro harok. Takas sama dia haduli iso. Bugata milo ima gondak siriang-riang. Asarak makalas so tira di bagasan nasliruha. Di bawah namin yan hahaduli. Tinggal banyak pakai hamunan di partikyano. So ni majahasa ni hadara si Gabriel do talahido akka galeng tahu zalaka ni di partikyano. So na di do tua doang kidoli. Tak sudah purung alal. Tak sako purung alal sudah kan dia. Dan sudah ala ni papayanan na dia. Boleh tu penon. Sedia na boy pasatami tu baba si Gabriel dot ang giboro dot taka gelengta las marohani pada muna las rohani to di muna.
doon. Hindi biya muna, nasa segundo mga laka, sa tusi na dakotan ng kanta. Oh, tatutu. Pasiko marido. Jadi, asa basiko matutu ang gini. Dia mo farmusik nang. Ala nung asiko ke, ulang nami, mau, nakasigalan ako ang gidoli namin. May malihani, godang sitiyo-tiyo na kasama, tuhasalatan. Asa oras so kami, ulang nang sige bodi, mama farmusik naman. Paidama panon nomor.
kamu nak kamang baru. Asal soal kata di situ mana mandokon. Asal pun mabok baru pencalongan. Biru nato kita sa luhuna. Lucu-lucu manang dia dari bawah sabotan. Kung raja yang baru, mula masuk yang baru raji, ura sa hami. Rodo malbad ko ada karsong ibarat kong baru. Pas baru ham tulak. Kami pe tong do pinaparni baru akan namin din. Ay dia talong ako pa dito. Alayan dulu suruh hong madu pa kami. Totong do parjulo. Jakarta tagi yang paido na bisa nama taribata. Dungobi manong uduk tusi pangidona meja kagundang na. Oh. Jelas song lima dia muna sa na raja yang baru na. Dungobi ma. Dihila namin, diboro namin ng kakabobo na. Di baga sa tikyon, nung pumuhi tadi sol. Di jolo di jagusi baga dito nga nialaman na marapang na may jualo. Nung para jolo hita na kinong. Di miyan, do isiray, at di bata, marahiti kibet tiyata na kinong, si hamuna, dihila namin, boro namin ang bobo na. Ala ni Maria mo hilang do di boru namin ang kabobo namin ang kami sa luhut. Di sa luhut dia kapasu-pasu ni debatana binasaha niya matapatida na kinodok dia kapuda. Ang dia may isakot berang muna, isakot tobi muna. Ang pili persubo muna. Dua dia barang muna. Labing nang dia bingang muna. Jala apu nang dia kuwa muna. Hubang iluhawi madolo. Dia ka gudang mula Malaysia tu hata. Udah ko tadi. Amang para musik namin. Gaya bang Dua-dua, siya curu mula topa. Kau beritahu dua karena tabat tu sekarang. Bahal magudang mula gudang sahala. Gudang sopa na sisi pa do gudang sahala. Di nautakas di bagasat tikyon. Nanay pa sa aton, sulang-sulang ko pukar godang niya ang biya mula gaya mula horas. Marmula pagkabia karhorasan di para boron na miyaw. Di na utakasan mo kutubahan yung mata na martuwari mata. Do sahala niya lihat dari nalololisod. Takas di masaw na mata di mata. Anak na marsahala di para boron niya. Palama. Gaya mang gaya. Muai kreditu torol mahami mata foto kamu di sambani urung sambanyana di 10 jari-jari ke 10 sadar duduk di tutu rata pada pasai asa tonton sapu kuata tutu akan dari kita dulu. Boleh tu sama dia beti haroronami dalam munama tangian dia karaja nami angkana tulang asal dia karena harom marharuan boleh tutu terbaik kamu atau mengerali mau di hamu Bagaimana dia awak muruna? asal udah foto kami juga akan nami nangka baribat nami nangka raja amat raja nadi angkang dulu dan paida mangma asal ba parhulu.
last rodi benar nami, last rodi tu dinami. Dinarohang manidu kami manupadu kami, totonggo mardo antebeng ibeng kami. Jadi dari sopadok nado dua, ibutur dakarak kami ebeng. Dinarohang manupadu kami manidu kami, totonggo mardo makebeng. Om dia dari tang yang nami itu amat teribata. Angkat tu akarina mang yudo dia unda sadu kabar. Dia nama teribata itu gaya mat teribata. Gaya binanula sudah binah dia muna. Turikan dak kapakabah muna. Turikan dak kapasaria muna. Tunga pedula mutu salumai majari batu hata. Asa boy to akarina mang yudo dia kaulon neuli. Dia kaulon dari dia ka pesta marpestaan. Boy na bisa lebih guru masalah muna Tuhan. Dia di ulo. Asa to pada tu besar nami, asa pakak mau orang bulu ni marzali moda. Tu dia pernah jadi udah kalau nami, mengalahkan mengeludek jalan dia kapal moda. Tu kakak dia dapat daripada jalan di batu, tu jalan dia kapal moda. Sini wajah mau. Ulah teh raja nabi. Laos di bahasa tiklope amang baru. Bisa luhuk na raja di ulo muna pada foto kamu na. Yok na dua di ulo na dia ngabak peremian. Asa di barbusik nami. Dari mana dari? Amang gudang liat. Lah di sini dokter gudang marem. Ai takas di bagasa tikyon. Di nenek roha mi pasat tu mimi na uli tu barbaron nami. Asa kintung sa lu barbaron nami on. Kapota pasuk bakare butuh panama.
memena dengkan, memena tahu. Tapi tetaginya, nah mau sesapun kata tu hari. Parboru lima, taruh lima, kaki kau putus tu, asam dia betul-betul, betul di memena uri, memena tetahui, betul asal di akar sejak mau tangan, napi nasa muratu hari, dia betul-betul dan kini semua dia tahu buat simulasi sila. Asal dia ada renggo, dia kau. Walaupun tahu simpul maguna macam Indonesia pura-pura, jalan aku yang sana sepatu jeruk, polisi berujung bulan. Yung ginagawa ko luha. Si Tokyo. Pero mo kasata. Ay mga. Patupas ito sa lahat ng Patikyanon, pinaupuguhi ka na marula-hula guru, takas do, idalan isa nga murong patupahami si Panganon, ima, turo-turo na binua na huwag namin si pasautot namin huwag karajami. Ang karajami, mulatok sa uno, pero ang ipatidang muna, ang isosaliyaw na janami, dahil na kami magkulit namin, yung mga bito is na magpapakihari na janami, mulatok na magkulit. Sa inapok pa ako, lulas mo ito naman ito, yung bitumagan siya na namin pasautot namin ko rin na mag-ibig. Asa daw ho ng madudu, so kung nila pinatuwa-tuwa, sinipimasyon pa walang pagpangarahot na, o di sosaliyaw po na janami, walang mapinasuma, pinahuso na pagulot, tudaging saudara tubuhi, si Pasida Panaili menonton si Panyang holi-holi. Asa bagon na marhantod darot na marhantod. Wala sa buhla huli ka na matang. Ibas mahan permulong muna na mga liya. Silog ko di marhantod. Tole. Jalan. Wala na tuloy be. Wala na tuloy. Wala. Ano pa taga tuloy? Laju sana tuan sana tuan judi. Wala. Molo arong maka mga kainang Tole. Kasi katama, pagkatan pekyon, katama rin na oras pa na gabi yung paano ka magtuwal bata, oras na yung tuwal niya ron, kung ano mahata na ito. Matutulak. Pak. Tole, salat po Nah, jadi masih bahara kinong leman Ingles, masih kok kusuli. Asa dibayad kaniya. Nabe. Dua kali sol siguro na namin. Iba sotek ke siguro do kita spelo to suoni ng ay sigyo ang dia katutu mamay mamita na masu at na tuwa ni bata pinuron yon si Pangano sa Sergio las marohan ni muna las marohan ng toldi muna manggotin de kinamang pobon asa suoni lo espiritu meron namin sa pidi si Opa kulang nung pangarahon na o di susugia de kinaminon namin las marohan ni muna las toldi muna tuwa tali batama na manggohi pasu na sino ko di mahanya kambol Ina kena mokok ini sangat video bagi halas. Atakas kebutuhan Indonesia senior. Dunia dulu sudah satu masih apa orang lagi akan ada satu. Napa satu sulit hopu sulit hopu mana. Belajar di dunia semua orang yang baru hal itu kau hopu. Jalan ini bere. Tanya nani makau pada mana boleh bata. Dia akan sinakara kalau tidak sita yang bukan yang betul. Tinggal si bari boleh bata. Betul si waktu ini betul. Sehat mahu dalam berdilai ada yang mamulat ada mana sosoknya yang dibawa lagi ibu magunan ini asal untuk pura-pura untuk pura-pura unangi dikurang kenapa akhirnya si buat tua sebelah merah yang bawa tunami ditongol-tongol di keluarga sosoknya yang ibu-ibu muna mau di banyak kamu atau misal dinarohan lahu pada foto kamu nak membuat deke sangat deke nama mau deke dio doh itu halas Asmor holibaran beli roh atau di mana lahu majalo dek isahat atau saat time itu bulan. Kalau nani masuk mulai di minat dua sebab guru nomor 1 dulu nomor 2 oras mahamu bere nami nama jalo pas sambil tulang nama Malaysia itu di mana? Betul tulang. Tole, rajut tulang dan itu parakut dope. Asal mana siap dah sida kuliah hari. Kasi katama, pagkatan pekyon, katama rin na oras pa na gabi yung paano ka magtuwal bata, oras na yung tuwal niya ron, kung ano mahata na ito. Matutulak. Pak. Tole, salat po
Nah, jadi masih bahara kita oleh menyembelih masih kok sulit asal dibayar tania. Inang boruni rajaku Toho maho inang nalabot pusu-pusu Sori padana burju Oh amang nigeleku Amang raja sia kadala di pangurupyong muna las marohanami sonari ma kujalohami haroro muna alay molot kumasan dong sikot di pasanta mo munang mulak kawak karaja nami jolo tapay maulos-ulos siya kuda-hudata so lima sila rin namin duhamu sa luk na naupan sa ngabi-habi raja di gawat tubu ale-ale suwak-suwak ninang puro namin sa luk na siroko di ba ama pa musik kami ya tole pagpasok musiki ya Di
Ama urang, ama tua turun. Turun. Oh, ayo guru sabu kata kau. Guru sabungan, pada guru kubras. Toknya cuma tu radio ni mak tu pasir-sirisi. Pasir-sirisi. Radio ni pekinana. Razania mak. Razania. Di garis baru. Pariban mak, pariban. Pariban. Baru anak bajai mak. Dua ekor. Anak bajai. Ubay goto. Baru kamu. Lagi lagi. Opung masuk, opung. Opung masuk, opung. Kau juga kamu dong. Yo adik-adik. Yo. Oma di opung nak. Opung. Lingon nabuhi tarpasahat kami ete puji-pujian tau pasangat warni Tuhani di pesta Sanerion di nama pasangat ton sulang-sulang pahupu ita tuhula-hulata simamora saya giat mali pas-pas Tuhan alani las girohanta di bagasa tikyom Sudah berenari. romahami pasangan itu baroro. nauli na ningga tapa ni tanyang nani di bagasa tikyom laos adong Baroro. somem natasipakati ima di adir tetay ama sada saroha Pariban Otik masuk susadia pariban. amang godang mapinasuna Akan maknya nasa kami kuda tomat dapat tadi dulu. bata tujuan dirion di pasuk-pasuk Tuhan maham nung nga masuk kamu tubungat ka amasada Akan masuk akal kan deh. apalagi Aku tuina pariban kami mana magkaloy. tujuy ham Wala kang masanari. Akan Kalau nabang sila ka sa sa pina. matuna, turhamu na Wala ba? duta. Molo hurang gas na, turhamu na ba? Baka nagtonder mo sa Asaringgas kasa amang ng pariban. dinalaho mengikuti ima perminggota doho pergurota. Jadi alani molo tu songot dia penon na upasatami di bagasat tikyod dalan nami O nga di may ba rutulungan? Tumata di mata asang dia tujulanon di pasu-pasu tua kamu di naong tapasaha ada nagok sulak-sulak Oh, kau betul. tu hula-hula tay. Parsagongan. Katanya mahami tu amat tadi bata. Di baru namin. Asa ador hasma ador sador si pora-pora. Horas soras mahamu dorgis gabe jala takasma si hite na mamora. O nga Asa parsagongan. balita mapagabi tumudalos si taluan. Di baru nasa Katanya pangasihan. mahami bungon ama saya saroha. Ari muna matotong gabi alay takas mahamu satahi sa ulungan.
boro wiretaw magkasinan lang sinuko di ma. Di hamuna hahaduli namin. Amatarasa na taturibera di hamuna sa lupa na napaduluhan. Di bagasat kyo rodo hami madapotukang mo. Ima marsyalahon na pasahatot ada sulok-sulok pahoto. Helata bereta tuhami tuhita di bagasat kyo. Di pasahat na siya do. Tuhami jampar na balaga utisuya. Tumasay kelas itu dulu rohana. Ali muhabe no. Dihamuna haduli pakoli semua dibudu di sirkuit caca pakoli orang bisa najul dia ni dua dibudu nabi dulu dia betul betul ni penuai ngon nabu terpatah dia betul dah binasa di parboronto pangidul nabi 12 marwan badamu kelas roni dulu sedang yang mereka mangidul tu mata di mata angkia tu akarina mangudo dihela de hokbo di beratau tua karinya manghudo tidak bayar mata di batas kecil pasaria dengan dekat pengabahan gabinya sudah sudah pindah lumo bimadakan bahu puton gabi anak nasi yang di depan mata di batang anak nolong mangihut anak nolong pangihutan jala akhir gabi 11 neroho di tengah-tengah di kilo geta tua kaari nyaneng rok dulu tua karinya manghudo mau di juru nami ho bersima orang ala yang gudi dulu nion akabapamon do omak di halakon baru sudah moro do itu dia pos do hanami baru cuma dulang do pos do hanami di ho ikon na sangat do beno muna halakos sa dugo ide pagidon nami do aja tunjuk pangapasu-pasu ang wala lumobi do baru tuakan na magyuto doi dapot jumpa kan yang jelah muna dakok na ni dua muna opin yang mua do ni duksom nipyo Nuai kemudian kata itu muna las baru ibadah mula rasa itu di muna asa corong dia dua seluruh nami asa bego nura marhato dulu nomor rubia orang semua muna macalo jalan bersama mata di bata masa pada bama akan pasu dia kahami akan dulu nama dia firman di mahal dulu Habudo ima nesi sada bor kita tongol di bagasi serio tersingot ni sinamot na pinasahap muna ima tutu jabar na balaga na pinasahap ni Waluta tuhamu dapat tabu nami habi betul las marwanami majalaw sinamot ima jabar ni Borton maminta mga suma amat nomor 2 di bata marhite-hite sinamot pinasahap muna ima di sinamot ni Borton di batama nama masu-masu itabay ba di hamu akalas ni roha akapasu-pasu tuak karena bagiun iba jo si dohonok ku tua muna raja ni agi dulina molate ma tutu idokon naduduay na kini si Sedeboru sonari boru manulak roho boru nabi taholo itu dulu nabi do padudu di bagas patubu di bagas tiktor arai sa menantu kami penduduk agi amat itu marhite-hite di bagas tiktor imat nama jalo sulak-sulak bahupu kamu sian do patubu nami nang songli kami ulag-ulag mamita masuk-masuk batong gabi mahamu marti dulu anak boru tupangon ni nawarong ang kiyak matutu marhide-hide ulot ta siya deryo isang putuhat na kapasupasuna tuha muna jadi tuha bare tuha kuiso bodo kami takas dola di boto akatulangmu na tulangmu jonok do Osro nami ido terdena na babab hami kisor siya ni itong-atong ni tikyon marhidi ulota so naurok sinang kinomba ilubak ko matukat tama
aka pasu-pasuna tuhamuna bere nak songoni aka bau punami guru-guru bagodak mak asa nirok ni si tua-tua mada ono nami asa tak jala baru walang galing ke jala garigi berhide-hide ulota di bagai setikyo tunggu matok dihamu anak perulu walang bawa boromuna parmas jala paremi ima dulu semona-mona mahata dulu dan kita bayar ma di pasahan Tuhanta suni tangen nani dan tangen ni saluhut na lalu Tuhamu saluhutna bumi ma tu melakor doho por nang pahupuk pahuputa saluhutna jadi di son lain sonari pasaton nani ma ulus pasamo masamo na uli maun masamo na rin mediam songon hatan me dua maron nani togu ni lembu togu ni dari pasar togu ni orbo aduh lalu kan togu ni lu pepe sampai dua maholai sahur mama dia
Patungtung bau tu. Saha mau tu nama ini. Saha mau tu nama nama begini. Madu.